Tere õhtust kõigile! Minu nimi on Karl Taaglige, olen Eesti Arhitektuurimuuseumi kuraator ja tänase õhtu moderaator. Mul on hea meel, et meil on täna võimalus kuulata arhitekt Andres Sevtšuki loengut. Enne kui ma talle sõna annan, teen ma väikse sissejuhatuse, mõned praktilised teated Arhitektuurimuuseumi poolt ja siis ka paari sõnaga Andrese taustast. Kõigepealt teen ma reklaami meie muuseumi uuele näitusele Võimuvaatlus, mis on nüüd avatud, kuraator Ingel Vaikla. See räägib meie fotokogu põhjal Eesti arhitektuuri ja ruumi jäädvustamisest just fotograafia meediumis ja eelinfoks ka see, et Ingel on 2 nädala pärast siin samas elava ruumi sarjas meil külaliseks. Samuti teen ma reklaami meie muuseumi poele, et võite tulla koha peale, sest muuseumi uksed on juba paar nädalat lahti. Aga meil on ka veebiformaadis pood nüüd olemas, et sinna vaikselt tooteid ja raamatuid järjest lisandub. Paar praktilist, tehnilist soovitust ka tänase õhtu kontekstis, et infoks, et kes veel ei tea, siis lisaks Zoomil on võimalik otseülekannet vaadata ka meie muuseumi Facebooki leheküljel. Mis puudutab tänast küsimuste esitamist, siis mul on see palve, et te paneksite kõik oma küsimused siit alt ekraani ribalt saab avada chati kasti, et pange kirjalikult chati kasti, siis pärast Andrese loengut esitan mõned talle ja vaatame, kuidas jutt käima läheb, et äkki saame siis jooksvalt juba täiendavaid küsimusi ka otse videos võtta. Kes veel ei ole seda teinud, siis mul on see palve, et te paneksite kõik oma mikrofonid vaikse peale, siis ei teki taustamüra. Meil on elava ruumi sari kestmas nüüd juba 4. hooaega, arusaadavatel põhjustel on see pandeemia pannud väikse hoobi, aga me oleme jõudnud tänaseks 35. loenguni. Kultuurkapitali abiga oleme kõik need hooajad tegutseda saanud ja sümboolselt see loengusari toetab meie püsinäitust Elav ruum 100 Eesti arhitektuuri, mis on siis näha meie muuseumi 1. korrusel. Aga nüüd lühidalt tänasest esinejast. Andres Sevtšuk on Massachusettsi tehnoloogia instituudi dotsent, õppejõud linnateaduste ja linnaplaneerimise alal. Sealsamas MIT-s Bostoni külje all on ta ka City Forum Labi nimelise linnauuringute keskuse juhataja. Andres Sevtšuk on aastaid tegelenud linnade liikuvuse ja linnade elukvaliteedi küsimustega. Ta on välja töötanud võrgustumisanalüüsi meetodid, mida kasutavad mitmed teadlased ja uurijad üle maailma, tegelenud, nagu öeldud, põhjalikult erinevat tüüpi liikumisanalüüsiga, mis puudutab nii sotsiaalseid, kultuurilisi, aga ka majanduslikke kihistusi ja võrgustikke. Ja oma tänases loengus lubas ta keskenduda just tänavate küsimusele, sest tänavad on mingis mõttes tõesti orgaaniline ja samas ka sümboolne osa linnaruumist, et mingis mõttes võib isegi ehk öelda, et tänavate kvaliteet, just tänavaruumi kvaliteet iseloomustab elukvaliteeti konkreetses linnas, olgu see siis Euroopas, Aasias, Ameerikas, kus tahes. Hiljuti avaldas Andres ka raamatu Prestige Pen Press kirjastuselt. Inglise keeli kõlab see Street Commerce, Creating Vibrant Urban Sidewalks. Nii-öelda
elujõuliste linnatänavate temaatika käsitlus, põhjalikum käsitlus, mis siis loodetavasti osaliselt kajastub ka tänases ettekandes. Nagu öeldud, palun pange oma küsimused andmesele kirja chati, siis ma pärast loen need ette. Lõpus on võimalus veel küsida ka täiendavaid küsimusi. Aga nii, Andres, ole hea, sa võid oma ekraani jagada ja alustada. Aitäh, Karl Taag, ja aitäh, Triin, lahke kutse eest. Mul on hea meel, et me saame vaatamata pandeemiale ja muudele keerukustele endiselt selliseid diskussioone ühiselt veebis pidada. Nagu Karl Taag mainis, on mul plaanis keskenduda täna tänavatele. Ja just sel põhjusel, et ma usun, et tänavad on enamus linnades kõige olulisem avalik ruum, mida linnad pakuvad. Nad reeglina hoomavad endas umbes 30–60% linna maapinnast ja tihtipeale kuskil pool ning mõjutavad väga otseselt seda, kuidas me linna tajume, milline mulje meile linnast jääb ja kuidas me üksteisega kokku puutume. Selle algatuseks ma näitaksin kahte tänavat videokaadrist Tallinnast. Üks on Harju tänav, mis asub kaunis vanalinnas ja kõigile tõenäoliselt tuttav, ja teine on üks lõik Sõpruse puiesteest. Need ei ole mingil väga olulisel põhjusel valitud tänavad, aga ma tõstataksin neid vaadates sellise küsimuse, et mis tegevused tänavatel toimuvad, mis funktsioone tänavad endas kätkevad, kes tänavat kasutavad ning mis funktsioonid asetsevad ka fassaadide taga tänavate ääres. On selge, et need kaks konteksti on üsna erinevad ja ka vastused nendele küsimustele on üsna erinevad. Kui me mõtleme nende funktsioonide peale, mida enamus tänavad vähemal või rohkemal määral täitma peavad, siis tulevad esmalt mõttesse sotsiaalsed tegevused, kus tänavad mängivad eriti olulist rolli, ka majanduslik tegevus, mis võib olla otse tänaval või fassaadide taga. Tänapäeval eriti oluliseks muutunud demokraatlik tegevus või demokraatia elus hoidmine. Ning tänavad on ka vahest eluruumid, kus inimesed elavad. Ja kui me mõtleme selle peale, et mis faktorid siis linna ruumilises struktuuris või selle kujunduses või selle kontrollimises läbi erinevate meetodite tänaval toimuvaid tegevusi mõjutavad. Jane Jacobs on kirjutanud parkidest nõnda ja öelnud, et how much a park is used depends in part upon the park's own design, but even this partial influence on the park's design upon the park's use depends in turn on who is around to use the park and when, and this in turn depends on the uses of the city outside of the park itself. Furthermore, the influence of these uses on the park is only partly a matter of how each affects the park independently of the others. It is also partly a matter of how they affect the park in combination with one another, for certain combinations stimulate the degree of influence from one another among their components. No matter what you try to do, a city park behaves as a problem in organized complexity. And that's what it is. Ma arvan, et siin võiks üsna lihtsalt vahetada sõna park sõnaga tänav ja mõte kehtiks sama hästi. Kui me üritame siis võib-olla lahti koorida need erinevad mõjufaktorid, mis linnas tänavatel toimuvad otseselt või kaudselt mõjutavad, siis ma lahterdaksin need lihtsustatult 5 gruppi. Esiteks
oleneb vastus küsimusele, kuidas kontekst tänaval toimuvat mõjutab sellest, kus tänav asub, selle linnalik ruumiline kontekst. Ühest küljest, kas on tegu suure või väikse linnaga, kas on tegu pealinnaga või väiksema kohaliku linnaga, milline on selle linna majanduslik võimekus, sest need faktorid determineerivad selle, kui palju ja milliseid majanduslikke tegevusi see linn suudab pakkuda. Teisalt on oluline ka asukoht linnas. Nagu me nägime, Harju tänav versus Sõpruse puiestee asuvad väga erinevates paikades. Üks on kesklinna südames, teine on 70-ndatel, 80-ndatel välja arendatud äärelinnas või magalarajoonis. Kas on lähedal ka kohalikke keskusi? Milline on see kohalik ruumiline kontekst ümber tänava, millest me räägime? Kui lihtne on sinna ligi pääseda? Siis teiseks, peale sellist linnalist konteksti, et kus tänav linnas asub ja kui oluline see linn on, me peame rääkima kohalikust ruumilisest kontekstist, nii ümbruskonna mastaabis, et kui oluline on see tänav ja kuidas ta on seotud oma ümbruskonnaga kohalikus perspektiivis. Ühest küljest räägib see sellest, kui palju on seal ümber tihedust ja maakasutusi, kui palju seal on kodusid, kui palju seal on töökohtasid, transpordijaamasid, koole, kust sinna tänavale pääseb. Ja see on üks väga oluline faktor, nagu ma üritan hiljem ka rohkem rõhutada, mis mõjutab otseselt tänava elu. Teisalt on ka oluline rääkida tänaval endal asetsevatest sihtpunktidest, kuhu siis võiks kutsuda neid inimesi, kes tulevad erinevatest kodudest, koolidest, töökohtadest ja nii edasi. Kui palju on tänaval endal teeninduskaubanduspindasid, töökohti, kodusid, institutsioone, transpordisõlmesid, ühesõnaga sihtpunkti, kuhu liikumised võiks suunduda. Kohaliku konteksti raames on samuti oluline rääkida alternatiivsetest sihtpunktidest, sest linn toimib kui süsteem, tänavad võistlevad üksteisega inimeste üle ja see tähendab seda, et kui tänaval on lähedal teine oluline kohalik keskus, teine oluline kohalik peatänav, kaubandustänav ja nii edasi, siis mõjutavad ka need ümberkaudsed alternatiivsed sihtpunktid otseselt sellel tänaval toimuvaid tegevusi. Ning kohalikus kontekstis veel lisaks on oluline ka ära märkida, kas see tänav on ka läbiliikuvustänav. Ühesõnaga, et mitte fokuseerida ainult sellele, et kui palju seal on potentsiaalseid kasutajaid ümber ringi ja kui palju seal on potentsiaalseid sihtpunkte, kuhu need kasutajad tulevad, vaid ka sellele, kui palju sealt võib läbiliikumist olla erinevate teiste ümberkaudsete linnajagude vahel. Kas see on magistraaltänav, kus on palju läbisõite, kas see on koridor, kus paljud läbi jalutavad, kas see on otsetee mingite oluliste linnapunktide vahel. Need kõik on faktorid, mida mõjutab kohalik ruumiline kontekst ümber tänava. Kuid need omakorda sõltuvad ka demograafilisest situatsioonist. Kui me räägime nendest ümberkaudsetest algpunktidest, kust võib-olla külalised tänavale tuleksid, siis on ka oluline rääkida sellest, kelle kodud, mitte ainult kui palju kodusid seal on, mitte ainult kui palju töökohti, vaid millised töökohad ja mitte ainult kui palju koole, vaid ka mis koolid. Sama kehtib ka sihtpunktide suhtes. Kõik sihtpunktid ei ole võrdväärsed. Kui me räägime teenindus-kaubanduspindadest, siis kellele nad avatud on, mida nad pakuvad ja kellele nad atraktiivsed on, mis ettevõtetega tegu on, mis töökohad on tänaval, mis institutsioonid ja kelle jaoks need atraktsioonid mõeldud on. Me oleme näinud palju näiteid sellest, kus võib-olla on kõiksugused teised eeltingimused nagu kõrge tihedus, hea ligipääs, linnaline keskne asukoht ja nii edasi olemas, kuid need sihtpunktid tänaval on teises hinnaklassis või teist tüpoloogiat, mida keskmine linnakodanik ei
millest keskmine linnakodanik ei pruugi huvituda. Et see on oluline selleks, et selle tänava atraktiivsust kirjeldada. Lisaks on demograafiline kontekst ka oluline nende alternatiivsete, ümberkaudsete tänavate ja keskuspunktide juures. Millised need on ja kui palju, kuidas võrdleb või milline on antud tänav võrdluses nende ümberkaudsetega ja samuti, kes need läbiliikujaid on. Kogu see pilt mitte ainult kui palju, vaid kes on need konkreetsed inimesed ja indiviidid, kes tänavat ümbritsevad, määrab tänavakasutust sama palju kui see tihedus ise. Neljandaks, ei saa ümber sotsiaalkultuurilisest kontekstist, mis võib-olla ühe riigisiseselt või ühe linnasiseselt võib olla üsna homogeenne, kuid kui me vaatame tänavaid erinevates maailma linnades, tulevad need sotsiaalkultuurilised faktorid väga oluliselt esiplaanile ja määravad seda, milline on tänavakasutuskultuur, kuidas inimesed tänavaid kasutavad ja kuidas nad seda õigeks peavad. Eesti kontekstis võib-olla võib rääkida sellest Ida- või Lääne-Euroopa kultuurilisest ruumist või põhjamaisest avaliku ruumi kasutuskultuurist. Samuti ma arvan, määrab paljuski selline keskkonnateadlikkus, kui palju inimesed, kuidas inimesed liiguvad ja kuidas selline keskkonnateadlikkus seda mõjutab. Igasugused tavad ja normid, liikuvuseelistused, võrdõiguslikkused erinevates riikides ei pruugi näha samamoodi näiteks lapsi tänavatel. Eesti kontekstis ma mainiksin, on üks väga positiivne omadus, et paljud lapsed juba noorest east kuskil esimesest klassist saati võivad ise kooli minna, vahest sõita ise bussiga kooli, vahest ise kooli jalutada, jalgrattal sõita. See on teiste riikide najal üsna unikaalne ja konkreetselt omapärane Eesti kultuurilisele kontekstisele, sotsiaalkultuurilisele kontekstile. Samuti mõjutab tänava kasutuskultuuri ka religioosne kontekst ja erinevates riikides varieerub see üsna tugevalt ning lõpuks ka poliitiline ruum, kas tegu on vabaturumajandusliku ühiskonnaga või on tegu tugevalt hierarhiliselt juhitud riigiga, kus siis tänaval toimuv ning tänava äärsed tegevused on tsentraalselt planeeritud või turumajanduslikult toodetud ning ka kontekstid, kus on nii-öelda nõrgad institutsioonid või alternatiivne võim, näiteks kus on erinevad kas ühiskonnaorganisatsioonid või vahest ka kriminaalsed organisatsioonid, kes piirkondlikku elu juhivad ja määravad väga otseselt seda, mis tänaval toimub või mis sorti asutused tänaval tegutseda võivad. Need aspektid on kõik eelpool sellest, mida reeglina arhitektid mõjutavad, ehk siis tänavakujundus. Ja ma võib-olla ütleks, et see kohalik kontekst, ehk siis see maakasutus ja tihedus ja ligipääsetavuspilt, mida ma ka punktis 2 mainisin, on ka arhitektuuri pärusmaa, kuid kõige otsesemalt võib-olla oleme harjunud nägema, kuidas arhitektid mõjutavad tänavakujundust. Ja siinkohal on see mõju tihtipeale kas siis tänava maapinna käsitluses, kuidas maapind on jaotatud erinevateks tegevusteks, kas siis liikuvustegevusteks, autod versus jalakäijad versus jalgrattad või ka statsionaarseteks tegevusteks, kui palju on ruumi tänaval einestamiseks, kui palju on ruumi tänaval istumiseks või muudeks sotsiaalseteks tegevusteks, kus on ülekäigurajad ja nii edasi. Tänavakujundus hõlmab endas ka hoonete tüpoloogiaid, mis tänavat ääristavad. Kuidas on käsitletud nende hoonete fassaade, kas nad on tänavale avatud või on nad pööranud tänavale oma jõudu kandvad seinad, kust põhimõtteliselt ei ole võimalik avarusi läbi luua ja sellist siseruumi, väliruumi sidet luua. Kui kaugel on hooned kõnniteedest, kui kõrgel on nende põrandapinnad tänavapinnast ja milline kubatuur või millised volüümid nad moodustavad tänava ääres ja kui palju see nagu kohalikku nõudlust moodustab. Ma mainiksin ära ka nagu tänavakujunduse koha pealt väga oluline võib olla teatud kontekstides keskkond ja ka selle mugavus või
jalakäija seisukohast, et kui tuuline, kui varjuline, kui vihmale avatud või päikesele avatud tänav on, võib mõjutada üsna tugevalt tänavakasutuskultuuri. Ühe poeetilise näitena ma võib-olla mainiks, et näiteks Pariisi üks kõige tuntumaid avenüüsid, Champs-Élysées, mis jookseb siis Triumphikaare juurest Louvre'ini. Kahel pool tänavat on erineva tasemega rendihinnad tänu sellele, et üks pool tänavat on eksponeeritud või avatud siis rohkemale päikesele ja sellel päikeselisel poolel on rendihinnad reeglina kõrgemad kui varjulisel poolel. Et see võib mõjutada otseselt selliseid tänaval toimuvaid tegevusi ja ka äritegevust tänava ääres. Loomulikult ka haljastus, puudpõõsad, rohelus ja nii edasi, mida saab tänavakujundusega kontrollida või mõjutada ning muud elemendid nagu valgustuspostid, kioskid, istumisvõimalused, tänavamööbel üldisemalt. Need on kõik elemendid, mida saab siis läbi tänavakujunduse kontrollida. Nende erinevate kategooriate seas, nende 5 kategooria seas on, ma arvan, arhitektide pärusmaa enamasti kategooriad 2 ja 5, kas siis kohalik ruumiline kontekst, mis mõjutab otseselt tänavale ligipääsu ja seda, kui olulised võivad olla jalgsi liikumised tänaval tänu sellele kontekstile, mis tänavat ümbritseb, ning tänavakujundus, millest ma just viimati rääkisin. Et ma arvan, et selle diskussiooni alustalana on väga oluline aru saada sellest või rääkida sellest, et see, mida me saame mõjutada läbi arhitektuursete vahendite tänaval, on ainult püramiidi tipp ja sellega seda kõike muud, mis tänaval mõjutab, see kõik muu on seotud üldisema linnastruktuuri, isegi kultuurilise kontekstiga, mida otseselt ei saa ükski arhitekt või ka planeerija mõjutada, mis allub siis pigem niisugustele makromajanduslikele ja kultuuriliste jõududele, mis linna kui suuremad kirjeldavad. Vaatamata sellele me võime võtta konkreetsed tänavad, antud juhul Tallinnas, siis Feelmani tänav või Kopli tänav või Pärnu maantee ja Narva maantee ja mõelda, kuidas need 5 kategooriat faktoreid on nii ajalooliselt kui kaasaegselt mõjutanud seda, mis nendel tänavatel toimub. Ja ma rõhutan, et kui me räägime tänaval toimuvast, et siis me peame rääkima nii sellest, mis on avalikus ruumis nii-öelda tänava enda pinnal, kui ka hoonete fassaadide taga tänava ääres. Need tulemused, mida me näeme, on otseselt seotud just nimelt nende 5 erineva kategooriaga, kas tänav on kesklinnas või mitte, mis on selle nagu kohalik ümberkaudne ruumiline kontekst, mis on selle demograafiline kontekst, kes elavad selle tänava ümbruses, mis on selle tänava enda kujundus, mis on selline kultuuriline kasutus teatud piirkonnas ja nii edasi. Kui vaadata seda nagu läbi linna planeerija või arhitekti vaatevinkli, et kuidas me saame mõjutada tänaval toimuvat, siis ma mainiksin esmalt kohalikku ruumilist konteksti ja kuidas see otseselt mõjutab tänaval toimuvat. Kohaline ruumiline kontekst läbi oma tiheduse ja maakasutusmustri determineerib selle, kui palju on tänava ääres alg- ja sihtpunkte, kuhu inimesed võiksid jalgsi või eelistatult mitte motoriseeritult liikuda. Ja kui neid sihtpunkte ja algpunkte on seal palju, siis reeglina tekib palju ka jalgsi liikumist. Siin on võib-olla näitena lihtsalt välja toodud üks alguspunkt ja erinevad sihtpunktid, kuhu teekonnad siis suunduvad. Ja selle struktuuri juures ma mainiksin ära 2 väga olulist rolli, mida selline kohalik ruumiline kontekst toodab. Esmalt, nagu ma ka mainisin, määrab paljuski selline kohalik ruumiline kontekst ära selle,
kui palju ja mis sihtpunktid läheduses olemas on, mis sorti sihtpunktid need on. Ja see tähendab või see määrab omakorda, kui palju on potentsiaali inimestel jalgsi, jalgrattaga või muul viisil kohalikus kontekstis kuhugile liikuda. Kuid teisalt määrab see kohalik kontekst ka selle, millest meil on võimalik mööda liikuda või mida me tänaval kohtame, millist linnaruumi me kogeme, mille või kellega me igapäevaselt kokku puutume. Ja ma arvan, et see on sotsiaalsest vaatepunktist väga oluline just selleks, et oleks seos või arusaam, millist linnaruumi keskmine inimene teatud piirkonnas igapäevaselt kogeb. Kuidas võime me järeldada, et selline alg- ja sihtpunktide olemasolu kohalikus kontekstis mõjutab väga otseselt jalgsi liikumiste arvu seal tänaval? Ma olen siin graafikus välja toonud 4 peamist liikumisviisi linnades. Esiteks jalgsi, teiseks jalgrattaga, kolmandaks ühistranspordiga ehk transit ja neljandaks autoga. Kui kõigi nende 4 liikumisviisi jaoks on olemas kvaliteetne linna infrastruktuur, siis reeglina otsustavad inimesed esimese kilomeetri raames jalgsi liikuda. Selle kulu kilomeetri kohta on kõige madalam selle distantsi jooksul. Sealt edasi muutub kõige hõlpsamaks või lihtsamaks või nii-öelda odavamaks liikumisviisiks võib-olla jalgratas, mis 4 kilomeetri raadiuses võimaldab igale poole ligi pääseda. Sealt edasi ühistransport ja sealt edasi auto. Aga see kõik eeldab seda, et need infrastruktuurid selleks liikumiseks on kõrge kvaliteediga. See pilt võib-olla kirjeldab liikumisviise linnades, kus tõepoolest selline infrastruktuur olemas on. Kui me vaatame kas näiteks Amsterdami või Viini, siis ma kujutan ette, et liikumisviiside jaotus nagu tee pikkuse arvelt midagi täpselt sellist ongi. Sellepärast, et need infrastruktuurid jalgsi liikumiseks, jalgrattaga liikumiseks või ühistranspordiga liikumiseks on nii kvaliteetsed, et need on kõige loogilisem valik linnas erinevate distantsidega liikumiseks. Ja ma toon välja ka ühe konkreetse näite, mis pärineb siitpoolt lampi MIT külje alt niisugusest piirkonnast nagu Kendall Square, mis on selle slaidi keskpunktis, kus asub ka üks metroo peatus. Ja ma toon selle välja sellepärast, et me oleme seda analüüsinud jalgsi liikuvuse vaatepunktist ja otseselt seondanud seda, kui suur on maakasutuste ja kui suur on maakasutuste tihedus ja hoonestustüpoloogiad ümber selle piirkonna ja kuidas need ruumilised omadused otseselt toodavad jalgsi liikumist selles piirkonnas. Siin on siis ära märgitud erinevad hooned, nende aadresspunktid, toitlustusasutused, transpordisõlmed nagu bussi- ja metroopeatused, koolid, elamiskohad ja nii edasi. Ja selline on see nagu enam-vähem tänavapilt, kus on siis ka olemas kvaliteetsed kõnniteed, kvaliteetsed jalgrattateed, üsna kvaliteetne ühistransport. Ja tänu sellele suudame me modelleerida või ära näidata selle, et kuidas see ruumiline kontekst selle tänava ümber toodab jalgsi liikumise. Antud slaidil on ära näidatud siis õhtused jalgsi liikumised, mis liiguvad teatud sihtpunktide vahet, nii-öelda origin, destination, maatriksi vahel. Ja see maakasutuste ja linnaruumiline struktuur, mis neid liikumisi nii-öelda toodab, selle põhjal modelleeritud jalgsi liikumised ühtivad 83% sellega, mis seal tegelikult maapinnal on. Et kui me võrdleme jalgsi liikujate loendusi modelleeritud lahendusega võrreldes, siis nad ühtivad 83%, mis tähendab seda, et see maakasutus ja ruumiline struktuur on kõige olulisem faktor nende liikumiste seletamiseks. See pilt muutub ajas, lõuna ajal on liikumised teised, inimesed eelistavad teistsuguseid sihtpunkte ja teistsugused tänavad on võib-olla domineerivad vahest olenevalt sellest, et kas neil on
toitlustusasutusi või muid sihtpunkte, kuhu liigutakse suurema tõenäosusega lõuna ajal. Aga ma mainin seda näitena just sellepärast, et ruumiline struktuur ja maakasutused on kõige olulisem faktor, mis siis liikumisviiside jaotust ja liikumiste ruumilist jaotust determineerivad. Ja samas, kui on teatud liikumisviiside jaotus tekkinud linnakultuuris või igapäevaelus, siis omakorda toidab see või mõjutab see sellist linna ruumilise struktuuri otsuste tegemisest. Et nagu Tallinna pildis on väga selgelt näha, et me oleme nüüd jõudnud sellisesse punkti, kus autoga liikumine on niivõrd suureks muutunud, et on tekkinud diskussioonid ja otsused, et me peamegi siit sellest nagu sihtpunktist, kuhu me oleme jõudnud väga suurde autoga liikumisviiside jaotusse, siit najalt teeme me ka tuleviku otsuseid, et arvestades, et siit läheb see trend veel ülesmäge ja on veel rohkem autoga liikumist tulevikus vaja ette näha. Nii et nad omavahel on loomulikult seotud. Aga samas, kui me tuleme tagasi selle jaotuse juurde, mis on antud hetkel siis siin õhtuses pildis, siis arhitektuursest vaatepunktist me võime ka ümber mõtestada selle, kuidas me teeme neid planeerimisotsuseid, mis siis toidavad tagasi sellist ruumilise struktuuri maakasutuspilti. Enamus linnad kasvavad või arenevad eriti niisugustes majanduslikes tuumpunktides, nagu näiteks USA kontekstis on seda ka Boston ja Cambridge. Siin on ära näidatud siis uushoonestus ja maakasutused, mis on hetkel ehituses ümber selle sama piirkonna Cambridge'i Kendall Square'is. Ja kui meil on olemas selline arusaam sellest, kuidas maakasutused ja ruumiline struktuur tekitavad jalgsi liikumisi, siis me võime seda ka ära kasutada selleks, et analüüsida, kuidas tulevased arendustegevused, tulevane hoonestus, tulevane ruumiline struktuuri muutus selle tänava võrgustiku ümbruses muudab jalgsi liikumist erinevatel päevaperioodidel. Ja seda ma näitan siis nagu niisuguse ühe näitena, et siin on läbi modelleeritud konkreetselt need hooned, mis on praegu ehituses, nende kubatuurid ja eeldatav töökohtade ja elanike ja äripindade arvud on siis nagu sellesse samasse jalakäigu mudelisse sisse toodud ja siis selle najal on siis nagu välja toodud projitseeritud või ennustatud jalgsi käigu muutus või jalgsi liikumise muutused samas piirkonnas, mis on siis nagu siin kaardil ära näidatud joonte paksusega, et need kõik punased asukohad on käimasolevad ehitused või arendused ja siis nende ümber musta joonepaksusega ära märgitud jalakäigu muutus või ennustatav jalgsi liikumise muutus, mis enamasti on loomulikult positiivne tänu sellele, et uus hoonestus ikkagi tekitab rohkem algpunkte või sihtpunkte juurde, aga võib ka olla vahest negatiivne tänu sellele, et uued arendused loovad veel atraktiivsemaid uusi sihtpunkte, mis siis hakkavad võistlema olemasolevate kas restoranide või muude teenindavate pindadega ja liigutavad siis konkurentsiga teatud jalgsi liikumist ära enda suunas. Milleks see on oluline? Peaaegu kõik linnad, vähemalt arenenud või globaalses põhja maailma osas, teevad selliseid analüüse liikluseks. Et kui on hooned, mis on üle teatud suuruse ja taotlevad endale ehituslubasid, siis tuleb sellega kaasa kas keskkonnamõjude analüüs, mille osa on tihtipeale liiklusmõjude analüüs. Ja selline teadus on välja arenenud liiklusmõjude analüüsile läbi mitmekümne aasta. Ja reeglina tähendab see seda, et kui kavandatav või ehitatav või arendatav hoone toob tänavale lisaliiklust, mis ületab nii-öelda level of service või võimekuse piirmäärasid tänavatel, siis on arendajad
kohustatud kas siis muutma projekte või tagama teatud finantseeringud nende infrastruktuuride parandamiseks või muutmiseks, mis autoga liikumist lihtsamaks muudavad või mugavamaks muudavad. Näiteks fooride, tsüklite regulatsioon, teede laiendus, lisaparkimiskohad, lisapööramisrajad ja nii edasi ja nii edasi. Vahest teevad seda linnad oma enda eelarvest, vahest nõuavad nad arendajatelt nende kulude otseselt tagastamist. Kogu selle jalgsi modelleerimise potentsiaal on selles, et me võiksime teha midagi väga sarnast jalakäijatele. Et kui meil on arusaam, kuidas tulevased arendused mõjutavad jalgsi liikumist nii lõunapaiku, hommikul või õhtul või nädalavahetusel või teatud sündmuste ajal, siis võiksime me ka aru saada, kus need mõjud kõige olulisemad on ja kuidas me võiksime parandada jalgsi või ka jalgratturite ruumilist heaolu, nõnda, et iga projekt tüki haaval panustaks paremasse linnaruumi. Ma usun, et see on üks olulisemaid haldusmehhanisme, mis on tihtipeale linnaruumis nii-öelda igapäeva rambivalgusest varjatud, aga projekti haaval, hoone haaval, kui me räägime suurematest arendushoonest või tegevustest, mõjutab selline liiklusmõjude analüüs ja see pilt, kuidas me analüüsime, kuidas hooned suhestuvad autoliiklusega, linna arengut. Ja selle mõju on meeletult suur, sest see otseselt mõjutab peaaegu kõiki suuri arendustegevusi. Kui me suudaksime muuta suunda selles suunas, et me teeks täpselt samusuguseid asju jalgratturite ja jalakäijatele, ma arvan, õnnestuks meil tüki haaval läbi aastate, läbi aastakümnete linnaruum samade meetoditega, samade haldusmehhanismidega ja reeglistikuga palju jalgsi ja jalgrattaga sõitjate sõbralikumaks muuta. Ma olen siiamaani põhiliselt keskendunud ja rääkinud sellest, kuidas ruumiline struktuur ümber seal tänaval toimuvaid liikumisi otseselt nii-öelda toodab või mõjutab. Aga loomulikult teavad arhitektid ka seda, et tänava enda kujundus, tänava enda omadused, vaatamata sellele, millises ruumilises kontekstis ta on, mõjutavad seal toimuvaid. Sellest võib-olla on kõige põhjalikumalt kirjutanud sellised inimesed nagu William White või Jan Geel või teised, kes on analüüsinud tänaval tegevusi, käitumisi ja kõrvutanud neid siis tänava kujunduselementidega ja analüüsinud, kuidas tänava kujundus otseselt seda mõjutab. Näiteks näitena on siin see Harju tänav, millega ma ka alustasin, käinud läbi erinevad kujunduslikud etapid oma ajaloos ja ma ütleks, et praegusel kujul on ta üsna heal järjel võrreldes sellega, kus ta on ka. Aga samas on ta olnud ka kahepoolne tänav enne teise maailmasõja pommitamisi ja nii edasi. Tänava kujundus faktorite mõju tänaval liikumisele on võimalik analüüsida erinevat moodi. Aga siin ma olen välja toonud 2 hiljutist uuringut, mis me oleme teinud ka minu laboris, mis on analüüsinud siis inimeste tegelikke liikumistrajektoore läbi anonüümsete GPS-trajektooride ja vaadanud statistiliselt seda, et mis tänavatel inimesed valivad liikuda. Et reeglina, kui me linnas liigume, siis on olemas 10 erinevad, vahest 100 või isegi rohkemad erinevad trajektoorid, mis ei ole kuigi palju pikemad kui lühim tee. Et meil on valida mitmete erinevate teede hulgast, kuidas me jalgsi liigume. Ja nende trajektooride nagu GPS andmete järgi on siis võimalik statistiliselt analüüsida seda, et mis konkreetseid tänava atribuute või omapärasid inimesed eelistavad, et miks valisid nad selle tee versus teised teed. Et seda reeglina tehakse niimoodi, et vaadatakse konkreetset trajektoori, siis kõrvutatakse see võimalike alternatiividega, mis tunduvad sama loogilised, aga mida ei valitud. Ja siis neid mitte valitud ja valitud trajektoore statistiliselt kõrvutades on võimalik siis välja tuua,
mis konkreetsed aspektid olid kõige olulisemad valiku määramiseks. Ja need koefitsiendid on võimalik siis ka keerata selliseks nagu distants, inglise keeles distance equivalence või distantsi võrdväärseteks. Näiteks me näeme, et San Franciscos ja Bostonis on teekonnad, mis nõuavad rohkem pöördepunkte ühelt tänavalt teise. Igal pöördepunktil on üsna oluline kulu sellisele tänavat või selle liikumise distantsi tajule, et üks pöördepunkt Bostonis on võrdväärne 34 meetri lisadistantsiga või San Franciscos isegi 62 meetri lisadistantsiga. Samas tänaväärsed tegevused nagu äripinnad, teeninduspinnad, restoranid ja nii edasi on positiivsed, tähendab seda, et iga tänaväärne pind või ettevõte vähendab seda tajutud distantsi kas siis meeter või 2 meetrit ja kui neid on 100, siis on see võrdväärne umbes 100 meetri või 200 meetri vähenemisega. Samuti laiemad kõnniteed vähendavad tajutud distantsi ja näiteks Bostoni kontekstis rohelisus, et mida rohkem on haljastust ja rohelisust tänaval, siis iga 10% kasvu rohelisuse olemasolus vähendab tajutava distantsi pikkust 6,6 meetrit. Ma toon need lihtsalt välja näidetena selleks, et kuigi arhitektid ja linnakujundajad teavad, et tänavakujunduselemendid on olulised ja võivad muuta ja mõjutada tänaval toimuvaid tegevusi, siis on võimalik ka seda nagu teaduslikult analüüsida ja näidata, kuidas on reaalselt teatud tänavate elemendid mõjutanud teekondade trajektooride valikuid ja sellest ka siis tuletada seda, milline nagu teepikkuse võrdväärsus erinevatel elementidel on. Järgmiseks ma räägiks ja mõtleks natuke sellest, kui me võtaks kokku need elemendid, millest ma olen seni rääkinud, mis mõjutavad tänaval toimuvaid tegevusi ja küsiks, millist linnaruumi või liikumisviiside jaotust me siis tegelikult hetkel arendame. Ja ma ei taha siin väita, et kellelgi oleks selline võim, isegi mitte Tallinna linna peal, et vaadata linna kuskilt kõrgelt lennukist või kopterist ja määrata, mis kuhu tuleb. Sellist võimu reeglina demokraatlites riikides kellelgi ei ole, aga vaatamata sellele on meil olemas terve seeria igasuguseid igapäeva otsuseid, mis otseselt tänava või linnaruumilist pilti muudavad ja siis ka sellist liikumisviiside jaotust toodavad. Näiteks, kuhu me lubame ja soodustame arendustegevusi luua, millisesse transporti ja kuhu me investeerime, kuhu rajame uut elamufondi või uusi koole või avaliku sektori poolt tehtud investeeringuid, kuidas me kontrollime ehitusõigust või parkimisnõuded. Need on kõik näited otsustest, mis siis omavahel seotuna linna ruumilist pilti konstantselt muudavad ja liikumisviiside jaotust tagajärjena muudavad. Ja selliste nagu otsuste tagajärjel me loome sellist ruumilist kudet linnale, mis siis ajapikku kasvab ja mis toodab teatud kontekste. Ajalooliselt on see Tallinnas näiteks tootnud vanalinna või siis töölisklassi või vanalinna välise niisuguse rõnga elamuspiirkondasid nagu Kalamaja või teised. Nõukaajal on see tootnud hoopis teistsuguse linnakoe, kus on siis kõrghoonestus, aga ka väga suur ruumijaotus hoonete vahel, mis on tühi. Ja tänases Tallinnas on see palju diversem, olenevalt sellest, kas me oleme kesklinnas või äärelinnas või kus. Ja kui me vaatame seda, kuidas on siis ruumiline struktuur niisuguste suurte hüpetega Tallinnas muutunud, siis enne taasiseseisvumist 80ndate alguses või 80ndate keskel oli Tallinn selline üsna tugeva kontsentratsiooniga linn oma keskele suunatud. Vanalinn ja seda ümbritsevad piirkonnad domineerisid teenindus-
ettevõtlus asukohti. Seal ümber olid ka tööstusrajoonid, mis asusid loomulikult ka kaugemal, siis Tvigatelis või Mustamäel ja nii edasi, aga selline nagu avalik ruum ja avalikud asutused, mida siis kas igapäevaelus või nädalavahetusel inimesed kasutusel olid reeglina suunatud kesklinna või siis nendele magistraalteedele, mis kesklinna viisid. Kõige olulisem muutus võib-olla Tallinna ruumiliste struktuuris on olnud selline väljapoole hüpe, kus on tekkinud täiesti uued keskused, tihtipeale suurte kaubanduskeskuste näol, vahest ka mitte kaubanduskeskuste näol, vaid ka piirkondlikud keskused, näiteks Kalamajas või võib-olla Pirita keskel isegi. Aga võib-olla kõige olulisem on olnud just see suurte teenindus, kaubandus ja ettevõtluspindade loomine kesklinnast välja. See on käinud käsikäes Eesti ja Tallinna autostumisega ja vaatame samas ajamastaabis circa 80 kuni 2016 selliste autode osakaalu Eesti mastaabis, siis me oleme läbi teinud ühe kõige suurema hüppe Euroopa riikidest ja autostumine on siis nagu rohkem kui 6-kordistunud. Need numbrid on juba kõrgemad, kui ma siin näitan. Ja ma mainiksin seda just sellepärast, et rõhutada, et see ei ole puht naturaalne või loomulik turumajanduslik käik. Me oleme ehitanud oma linna selliseks, me oleme teinud maakasutus ja planeeringulisi otsuseid, mis soodustavad väljapoole ehitamist, mis isegi 90. aastatel sõna otseses mõttes linnakuluga ehitati infrastruktuure, et põllu peale arendajaid meelitada, näiteks Diskres ja nii edasi. Või siis sellised liiklussõlmed, mis meil on alles näiteks linnahalli ees ka täna. See pilt, et me oleme ehitanud linna selliseks, kus on siis rohkem liikumisi autoga, ei ole puht inimeste käitumise eelistus, vaid on ka vastus poliitilistele ja ruumilistele otsustele, mis on linna sinna suunas liigutanud. Mis nende liikumiste juures on siis muudetav või mida me suudame läbi planeerimise või linna kujundamise või läbi arhitektuuri veel teisiti teha või mõjutada? Minu arust on väga oluline maalida selge pilt sellest, mis sorti liikumisi tänapäeva linnad tegelikult toodavad. Tihtipeale on ajalooliselt olnud linna planeerimine ajendatud eelkõige tööle liikumistest ja paljud ühistranspordisüsteemid, paljud teede investeeringud ja nii edasi on ehitatud just nimelt argumentatsioonist, et need soodustavad ja lihtsustavad tööle liikumisi. Tegelikult on tööle liikumised tänapäeval circa umbes kolmandik kõikidest liikumistest ja muud liikumised moodustavad circa 70%. Need muud liikumised on tihtipeale kas siis sotsiaalsed külastused hoolekandeks või teeninduseks oma pereliikmetele või igapäeva asjaajamistele. Need on vaba aja liikumised trenni või spordiklubisse või sööma või parki ja nii edasi. Ja seda sorti liikumised tegelikult moodustavadki enamus liikumisi linnas. Ja tänu sellele on, ma arvan, kõige olulisem urbanistlikust perspektiivist just võib-olla keskenduda sellele, et kuidas me suudaks neid muid liikumisi võimalikult palju nihutada autodest jalgsi või muude säästvate liikumisviiside suunda. Ja selle teemaga olen ma ka just selle viimatise raamatu raames otseselt tegelenud ja vaadanud, et kuidas siis on võimalik erinevates linnades ligi pääseda sellistele igapäeva jaekaubandus, teenindus, toitlustus ja meelelahutusasutuste juurde, mis hõlpsustaks või lihtsustaks sellist mitte autoga liikumist igapäevases linnaelus. Näiteks San Franciscos saab umbes 84% elanikkonnast jalgsi jõuda oma kodu lähedal sellisesse klastrisse, kus on olemas teatud kriitiline mass neid
kaubandus, teenindus, toitlustus ja nii edasi ettevõtteid. Bostonis on see number umbes 70% ja need on üsna sarnased linnad oma tiheduse poolest, aga paljudes on see ka loomulikult väiksem. Ja seda pilti on võib-olla ajalooliselt kõige tuntumalt ruumiliselt kaardistatud läbi selliste ruumi ja vormi kaartide nagu või nii-öelda figure ground kaartide, mida on võib-olla kõige kuulsamalt joonistanud siis Giambattista Nolli, kes oli Itaalia kaardimeister 18. sajandil ja sellest tulenevalt on ka seda erinevat viisi kaasajal kaardistatud. Näiteks 18. sajandi Roomas, kus olid sellised nagu need tänaväärsed ruumid, mis olid väga olulised igapäeva sihtpunktid, olid pigem sellised religioossed või ühiskondlikud hooned, vahest ka aiad nende hoonete vahel. Ja näiteks sellised kirikuid, mida on Rooma linnapiiri sees veel endiselt üle 300, on selle Nolli plaani osad, need on kaardistatud valgena täpselt samamoodi nagu tänavaruum on kaardistatud valgena, ehk siis nad moodustavad tänavaruumi pikendused. Tänapäeval ma arvan, et on need kõige olulisemad siseruumid, mitte sellised religioossed, institutsionaalsed ruumid, vaid pigem selline tänaväärne ettevõtlus, mis võib olla siis teenindus, kaubandus, toitlustus või meelelahutuspinnad, mis väga otseselt mõjutavad seda, kuhu inimesed liiguvad, eriti jalgsliikumisi ja määravad sellise nagu psühhogeograafilise pildi linna struktuurist. Ja need on ka olulised, või neid on näiteks kaardistada üritanud Stan Anderson, kes oli ka siin samas MIT-s ja tema jaotas need kolme kategooriasse, see on nagu võib-olla sellise Nolli plaani edasiarendamine, kus on siis avalikud ruumid, mis on nii-öelda siin pildis niisuguse ruudulise mustriga, on eraruumid, kuhu põhimõtteliselt avalikkus sisse ei pääse, mis võib olla kodud või kontoripinnad ja nii edasi, aga on ka selline vahekategooria, mida Stan Anderson kutsus occupiable spaces või okupeeritavad ruumid, kuhu on võimalik avalikkusel sisse astuda. Ja need on siin ära näidatud siis niisuguse tumedama hatchiga. Ja sellist meetodit kasutades on võimalik võrrelda siis erinevaid linna kontekste. Antud pildis on üks tükk kesklinnast Pariisis, aga sama meetodit kasutades vaadata ka näiteks tükki Cambridge'ist, mis on siin minu ümber hetkel, tekib kohe selgelt arusaam, et selline nagu okupeeritavate ruumide osakaal, kus on siis selline ettevõtlus tänava ääres, on tunduvalt väiksem ja samuti on tunduvalt väiksem osakaal sellistel ruumidel, kus need kolm kategooriat kõik omavahel kokku põimuksid, kus on siis avalikud, era- või okupeeritavad pinnad üksteisega väga tihedas koosluses, mis on väga tüüpiline näiteks sellises tihedas ajaloolises kontekstis nagu Pariisi kesklinn. Nendel pindadel on väga oluline sotsiaalne mõju, sest kohvikud või toitlustuspinnad võivad olla olulised poliitilised ruumid ja samuti võib olla juuksurisalong või mõni muu meelelahutuspaik väga oluline kogukonnakeskus, täpselt samamoodi nagu seda on ajalooliselt olnud linnaplats. Nii et ma arvan, et on meie jaoks oluline aru saada sellest, kuidas selline tänaväärne kaubandus, teenindus, toitlustus ja nii-öelda amenity space linnas ruumiliselt jaotub just nimelt selleks, et nihutada seda mitte tööle liikumist rohkem säästvate liikumisviiside suunda, et oleks võimalik nendesse kohtadesse, mis endas kätkevad siis circa 2/3 linnas liikumistest korda saata ilma selleta, et me peaksime autosse istuma. See on ka nagu põhiline teema selles Karl Dagi mainitud viimatises raamatus, mis üritab siis vaadata seda küsimust, et kuidas sellised pinnad linnas ruumiliselt paiknevad, mis jõud neid liigutavad ja mõjutavad ja mis olulisus neil on peenemalt. Et ma mainiksin väga põgusalt ära siin paar aspekti ainult, et nagu ma juba ka mainisin, umbes 2/3 linnas liikumistest ei ole tööle liikumist, on pigem sellised nagu personaalsed või perekonnaga või sotsiaalsete
eesmärkidega seonduvad liikumised ja kui võimalik neid nihutada jalgrattaga liikumisteks või isegi ühistranspordiga liikumisteks, siis on meil väga suur võimalus teha hüpe linna keskkonnasäästlikust vaatepunktist. Majanduslikust seisukohast on sellised väikeettevõtted tänavate ääres reeglina kohalikule kontekstile palju kasulikumad, palju rohkem sellist igasugust tulu, mis tuleb üle nende leti, jääb mingil määral kohaliku konteksti, kas siis tänu sellele, et nad palkavad rohkem kohalikke elanikke või tellivad oma teenused või alltööpakkumisi rohkem kohalikus kontekstis, on see majanduslik mõju reeglina palju suurem ja siis ka loomulikult sotsiaalsed hüved. Ma mainiksin siin võib-olla sotsiaalsete hüvede koha pealt ainult ära selle, et kui meil on selline sotsioloog nimega Mark Granovetter on 70-ndatel kirjutanud väga olulise artikli sellistest ühiskonnas sidemetest, mida selle artikli nimi oli The Strength of Weak Ties, ehk siis nõrkade sidemete olulisus. Ja ta mainis ära seda, et kui me vaatame ühiskondlikke või sotsiaalseid sidemeid, mis meil on oma pereliikmete või töökaaslastega, siis need reeglina on sellised, kuhu me valime tööle minekut või vahest isegi sünnime nendesse kontekstidesse ja meil ei ole sellist nagu kokkupuudet suurema ühiskonnaga meie ümber. Aga Granovetter just rõhutas seda, et need nõrgad ühendused inimestega, keda me näeme võib-olla kord aastas või kord paari kuu jooksul ja mida on reeglina meil palju rohkem, on väga olulised sellise sotsiaalse informatsiooni liikumiseks. Näiteks ta tõi sellise näite, et meil on enamus inimestel on suurem tõenäosus leida uus töökoht läbi nõrkade ühenduste kui tugevate ühendustega. Et ühesõnaga leida vastav informatsioon või võimalus Google'i kandideerimiseks läbi sellise inimese, keda me näeme üsna harva versus sellega, keda me näeme iga päev. Aga see tekitab see on olnud väga oluline artikkel ka planeerijate seas, kes on siis vaadanud, et kust siis tegelikult need ühendused või sotsiaalsed ühendused tekivad. Ja ma siin kohal just mainiksin ära seda, et linnaruum ja kuidas me linnaruumis liigume on minu arust väga oluline just selleks nende ühenduste tekitamiseks, et on olemas linnaruumi kude või struktuur, mis soodustab niisuguste varjatud ühenduste loomist, mis võib-olla siis küpsevad teatud hetkel nõrkadeks ühendusteks või isegi tugevateks ühendusteks. Aga kui meil on linnaruum selline, kus neid ühendusi lihtsalt ei ole, kuna me ei puutu kokku näost näkku inimestega, siis meil riskime seda, et me ühiskond fragmenteerub ja klasterdub niisuguste huvigruppide vahele ja meil jääb vajaka ja puudu sellisest nagu üldisest info liikumisest ja teadlikkusest üksteise vastu linnas kui sellises. Nii et selles suhtes on ka see tänavakaubandus teema või street commerce väga oluline, sellepärast et on väga vähe linnaruume, mis on tõepoolest nii diverssed ja mitmekesised, et kui me mõtleme näiteks koole või huvigruppe või religioosseid organisatsioone, töökohti, perekondi, siis need on kontekstid või kohad, kus on väga palju niisugust isevalimist, kellega me kokku puutume, kas me oleme sündinud nendesse kontekstidesse või me valime, kellega me suhtleme. Aga kui me räägime tänavatest, siis on need kohad, kus põimub kokku kogu ühiskond, kus me puutume kokku nii-öelda teistsugusega, keda me ei vali ja see on väga oluline sellise nagu ühiskondliku teadlikkuse ülalhoidmiseks ja demokraatia kui sellise talletamiseks. Et sellised väga erinevad ühiskonnagrupid põimuvad tänavaruumis ja ma arvan, et see on nagu lisaks nendele ökoloogilistele, majanduslikele argumentidele väga oluline aspekt, miks me peame ehitama või arendama sellist linnakudet ja tänavat, mis võimaldavad selliseid ühendusi. Ma ei lähe sügavamalt nendesse raamatuteemadesse siin, ma ainult põlgalt mainin, et see pilt nendest faktoritest ja jõududest, mis mõjutavad tänava ettevõtluse, kaubanduse või teeninduspindade ruumilist paiknemist on väga mitmekesine ja neid
mõjupunkte, kuidas saavad siis kas linnaorganid, planeerijad või arhitektid või ka kodanikuühendused seda mõjutada, on ka väga mitmekesised. Ma lähen korraks kiirelt mööda mõnedest slaididest ja peatun sellise olulise küsimuse juures, mis on minu arust Tallinna kontekstis eriti aktuaalne, aga ka igas linnas. Ja küsin, et millist linna me endale tegelikult tahame. Tihtipeale me jääme arutama selle üle, mis on praeguse linna probleemid ja mõlgutame mõtteid sellise kriitika üle, mis on valesti, aga sama oluline on, ma arvan, mõtiskleda selle üle, millist linna me tegelikult tahame. Ja nende erinevate faktorite seast, mida ma ka mainisin nagu 5 kategoorias, kus on siis linna suured struktuurilised jõud versus kohalik kontekst versus tänavakujundus ja nii edasi. Ma arvan, siiski on väga oluline roll sellisel transpordisektoril, sest ja mis on omavahel seotud maakasutuse ja linna ruumilise struktuuriga. Et kui me loome linna, kus on üsna väikesed või madalad tihendused ja me lubame linnadel laieneda väljapoole valglinnastumise suunas, siis me põhimõtteliselt soodustame pikemaid liikumisi. Kõikides niisugustes linnades on keskmine liikuvusdistants tunduvalt suurem kui kõrge tihedusega linnades. Tänu sellele me soodustame ka autostumise kasvu ja see omakorda toodab sellise maakasutusmustri ja kaubandusmustri, mis keskendub siis suurtesse ostukeskustesse, nagu me seda ka Tallinnas näeme. Sellele vastandina me võime mõelda, et kuidas me looks sellist linna, mis toodaks niisuguseid lühemaid liikumisi, mida võimalik teha jalgrattaga või ühistranspordiga. Ja reeglina selline linnaruum, mis on mitmekasutuslik, diversne, tihedam, tekitab ka sellise kaubandusmustri ja sihtpunktide ruumilise jaotuse tänavate äärde, mis on mitte keskendunud suurtesse kaubanduskeskusesse, vaid tänava äärtesse, väiksematesse poodidesse ja ettevõtetesse. Eesti kontekstis on vahest niisuguseks teemaks tulnud sellised suured küsimused, et isegi Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart on sellest rääkinud, et kas me tahame, võib-olla me peaks liikuma sellise Ameerika linna suunas või võib-olla meil on hoopis teistsugune kontekst, et me ei saa sellist nagu Euroopa mudelit otse üle võtta või peaksime me siiski tegema Euroopa linna ja nii edasi. Siis tõepoolest ma arvan, et sellised on võib-olla mõttekas vahest vaadata suures pildis, et mis selline nagu linnatüpoloogia endas kätkeb või mida see täpsemalt tähendab, et niisugune peale teist maailmasõda ehitatud Ameerika linn tõepoolest tihtipeale on selline, kus circa 80% kõikidest liikumistest ongi autoga ja selline diagramm siin üleval paremas nurgas võib-olla illustreerib seda, nagu kuidas me igapäevaselt linnas hakkama saame, et kui me läheme mänguväljakule, me sõidame siin autoga, me läheme muuseumisse, me sõidame autoga ja nii edasi, et selline väga keskne koht on autodel selles pildis. Võib-olla sellele vastanduseks meie kohalikus kontekstis on olnud selline Nõukogude linna ruumiline jälg väga oluline ja Nõukogude linnades oli liikuvus ikkagi põhimõtteliselt enamuses ühistranspordis, oli ka suurem osakaal, jalgsi liikumisel ja autode osakaal suhteliselt väike, aga samas nagu võib-olla selline nagu kvaliteet tihtipeale tagapool sellisest kaasaegsest Euroopa linnast. Ja kui me vaatame, kuhu areneb nii-öelda euroopalik linn ja ma tahaks võib-olla öelda, et võib-olla ei ole õige seda nimetada enam euroopalikuks linnast, sest sellist linna ehitatakse ka Põhja-Ameerikasse, sellist linna ehitatakse ka Aasiasse ja mujale maailmasse, aga siiski niisugune 21. sajandi võib-olla mitmekesine, tihe ja keskkonnasõbralik linn panustab eelkõige sellele, et pikemad liikumised on niisuguses ühistranspordi ja eriti rööbastranspordiga, lühemad liikumised võib-olla busside ja ratastranspordiga, aga võib-olla kõige olulisem aspekt selle juures on see, et on kodude ja töökohtade ümber on nii palju tihedust ja maakasutus mitmekesisust, et see tekitab
piisava tihedusega ka need jalgsi ja jalgrattaga liikumise sihtpunktid, mida on ka siin nagu graafikus siis võib-olla paremal ja vasakul eriti rõhutatud. Ja mina leian, et see on linn, mille suunas me peaksime ideaalis ka Eestis üritama liikuda ja loomulikult ei saa me seda teha niimoodi ülalt alla vaadates ja linnamustrit muutes, aga me peame aru saama, kuidas igapäeva otsused, kas siis on ehitusõigused, maakasutusõigused või ka transpordi ja avaliku ruumi investeeringud, hoonefondi laiendamine ja nii edasi, kuidas need otsused, mida me igapäevaselt teeme, samm-sammu haaval meid ühe või teistsuguse tuleviku suunas nihutavad. Ja siinkohal ma võib-olla peatuksin ja hea meelega vestleks küsimuste või kommentaaride või muudel teemadel. Andres, suur tänu selle hästi süstemaatilise, aga selgelt esitatud loengu eest, tohutult inforikas ja mitmekesine. Mis ma ise siit võib-olla kaasa võtsin, mida sa ka korduvalt rõhutasid, on see, et linna kujunemine ei ole juhuslik, et see, milliseks selle ruumiline karakter on kujunenud aja jooksul, et seal on kindlate valikute ja otsuste tulemus. Et muidugi võib rääkida ka teiselt poolt, et linna ruumilise arengu tugev ja süstemaatiline juhtimine on hästi nagu raske või problemaatiline. Andres Alver on siin kunagi isegi kirjutanud niimoodi, et vabalt tsiteerides, et linna ei olegi võimalik planeerida, aga et see tõde on tõenäoliselt kusagil vahepeal, et kui kasutada selliseid hästi süstemaatilisi meetodeid ja tugineda andmetele, nagu sina oma uurimustööd teed, et siis on see pilt läheb kuidagi palju selgemaks, et linn kui nii-öelda organism võib vahel jätta hästi kaootilise mulje, et seal on nii palju erinevaid kihistusi, nii palju erinevaid kontekste, mida sa loengu alguses täpselt nagu ka tutvustasid, et kuidas sellest üldse on võimalik aru saada. Aga minu meelest sa suurepäraselt demonstreerisid seda, et tegelikult linna ruumi ja linnaelu on võimalik analüüsida küll ja just nimelt nende erinevate kontekstide kaardistamisega, erinevate linna kasutusviiside ja liikumismustrite kaardistamisega on võimalik teha järeldusi, mis aitavad ka nii-öelda tulevikku vaatavaid otsuseid langetada. Mida ma tahaks küsida on see, et ma ise lükkan need küsimused käima, siin mõned on tulnud chati ka, siis mõned loen sulle varsti ette. Aga et siin ka seda nii-öelda kohalikku elu vaadates, et palju on räägitud Eestis ka sellest nii ütleme riiklikul tasandil kui ka kohalike omavalitsuste tasandil, et mis on muutuste juhtimise puhul ekspertide roll ja millises positsioonis on poliitikud või poliitiline tahe. Tihti on kritiseeritud seda, et eksperte ei võeta kuulda või et nad räägivad liiga tehniliselt või siis, et teisipidi, et kas poliitikud teadlikult ei taha arvestada selle, ütleme siis niisuguse ekspertteadmisega muutuste toomiseks või siis nad ei saa aru sellest. Et võib-olla ma formuleeriks selle niimoodi, et mis nõu sa annad, et kuidas saaks teha niimoodi, et erinevate valdkondade eksperte, mis linnaelu puudutavad, kuidas teha nende hääl poliitikute seas paremini kuuldavaks? No ma arvan, et lõpuks ikkagi ainult niimoodi, et me ühiskondlikult teadvustaks, kui oluline linnaruumi kvaliteedi ja tuleviku teema meile kõigile on. See määrab väga otseselt seda, kuidas meie lapsed üles kasvavad või millises keskkonnas nad elavad, kuidas nad kooli liiguvad, kuidas me ise, millist elukvaliteeti me ise tulevikus nautida tahaksime.
Ja kui me oleme teadvustanud endale selle teema olulisusest, siis me ka hääletame vastavalt sellele. Kui me tahame poliitilist muutust, siis me peame ka saavutama sellise ühiskondliku muutuse, kus need teemad kerkivadki võib-olla siis nagu igapäeva uudiste ladvikusse. Ja kui me vaatame selliseid konkreetseid näiteid, kus on sellisesse haripunkti või teelahkmele jõutud ajalooliselt teistes kontekstides, näiteks võib-olla üks mustrilisem näide on võib-olla Holland, kus kuskil 70-ndatel võeti nagu kardinaalselt uus suund jalgratturite suunas. Holland oli muidu väga sarnasel trajektooril nagu Tallinn täna. Ja see kerkis esile tänu väga paljudele traagilistele õnnetustele või juhtumitele, kus osalesid lapsed ja teised, ja see teema kerkis poliitiliselt nii kuumaks ja sellest kerkisid isegi massprotestid üleriigiliselt, mis ajendas siis sellist poliitikamuutust ja tänu sellele tulid poliitikasse teised tegelased, valiti ka sinna teised eksperdid ja kogu selline suunamuutus ka sinna suunda läks. Ma võib-olla ei taha rõhutada, et see peab iga kord nii niisugusesse kriitilisse murdepunkti jõudma, et võib-olla on võimalik ka seda rahulikumalt ja samm-sammu haaval parandada, aga siiski nagu me ei saa, tähendab, poliitikud mängivad väga olulist rolli ja neil võib olla sõna otseses mõttes väga oluline võim näiteks Tallinnas Transpordiameti juhatusel või abilinnapeadel või linnapeal, kes reaalselt otsuseid mõjutavad. Aga samas meil kõigil on võim seda mõjutada läbi valimiste ja me peame tõstma need teemad, mis meil on olulised huviorbiiti ja kindlustama selle, et ükskõik, kes meil valituks saab, ükskõik mis parteist on nende teemadega kursis ja teab, kui olulised need meil on. Mul on tunne, et sa vastasid Pärtel-Peeter Pere küsimusele. Ma loen selle siiski ette. Ja, ma loen sulle ette. Aitäh väga huvitava loengu eest, mis nõude annaksite, et kutsuda esile muutust Tallinnas. Õhus justkui on soovi muudatuste järele. Inimestel on hakanud tekkima nõudlus. On mitte Tallinn, see sotsiaalmeedia konto. On uuringuid, on kriitikaid, on valimise aasta, on rattateede arutelu. Mis nõu annaksite kodanikuühiskonnale, mis poliitikutele? No sa soovitasid, et minge valima, valige õiged inimesed. Aga mida ütleme, Pärtel-Peeter on siin toonud edasi kodanikuühiskonna. No, mida sa annaksid vabaühendustele nõu, et siin on üle 10 aasta on asumiseltsid aktiivselt tegelenud niimoodi oma vabast ajast, aga kaua sa jaksad? Jah, eks see on paraku vist igal pool üle maailma niimoodi, et kodanikuühendused mängivad väga olulist rolli ja tihtipeale on see tänamatu roll, aga kui vaadata reaalseid muudatusi, mis on siis Tallinnas või Tartus või teistes Eesti linnades ka sisse viidud, siis väga tihti on see tänu nende kodanikuühenduste tegevustele, et mingisugune kaudne tänu sealt ju ikkagi tuleb, kui muutused realiseeruvad järk-järgult samm-sammu haaval. Aga ma arvan, et need ühendused on väga oluline selleks, et me indiviididena peame organiseeruma. Kodanikuühendus on üks näide sellest organiseeritavust või kodanikuühenduse tasemest. Sealt edasi tekib nagu poliitiline tase, aga igal tasandil on organiseeritus väga oluline, et teatud teemasid nagu edasi lükata, et nagu täitsa individuaalsel tasandil on vahest keeruline muutust saavutada. Ja, ma teen sulle ühe ettepaneku vahepeal. Lõpetama ekraani jagamine, siis on meil natuke selline võrdsem positsioon, nagu siin teistega ka. Aga selle eelmise teema lõpetuseks ma tahtsin öelda, et võib-olla, siin on ka erinevaid põhjuseid, aga kohati mul on tunne, et tavakodanikud tihtipeale ootavad, et on see siis riik või kohalik omavalitsus või need samad kodanikuorganisatsioonid, et nende eest nagu tehtakse ära. Et muidugi kodanikuühendused koosnevad ka kodanikest, kellel on nagu tahe midagi koos ette võtta. Aga minu meelest see, mis sa tõid esile, et see, et valima tuleb minna ja
valikutest ja soovidest tuleb teadlik olla ja see nagu aktiivne roll võtta, et see on võti, et iga kodanik saab anda siin nagu oma panuse. Ma võtaks edasi Tiit Tammaru küsimuse, see on üsna pikk. Andres, väga huvitav arutelu fragmenteerumisest. Aga kuidas sa lähened ruumilise ebavõrdsuse teemale kontekstis, kus elukohad segregeeruvad jõukuse alusel? Väga lihtsalt. Jõukad kohalikud koonduvad linnade keskele ja vee äärde ning vähem jõukad odavamatele pindadele linnade äärealadel. Kui linnas soosida rohkem kohalikke liikumisi ning kohalikes poodides ja pubides käimist, siis kas linn fragmenteerub ruumiliselt veel enam või on mingid muud tasakaalustavad tegurid? Oleks huvitav kuulda sinu mõtteid. Ja, väga huvitav teema ja suund, millega võib-olla ei olnud võimalust siin kontekstis nagu pikemalt tegeleda, aga ma ütleks lühidalt võib-olla 2 vastust, et üks on, et elamufond peab sisaldama selliseid turumajanduse väliseid lahendusi, mis suudaks tasakaalustada linnade elamispindades ja piirkondadesse kolimise võimalusi inimestele. Lihtsalt öelduna tähendab see seda, et meil on tarvis kas siis nagu kõikides teistes Euroopa linnades palju suuremat riigi või linna poolt ehitavate elamispindade hulka või siis turumajandusmehhanisme, mis kindlustaks, et eraarendajate poolt loodav elamufond sisaldab alla turuväärtusega elamispindasid, mis on kättesaadavad kõigile teistele. Üheski teises Euroopa linnas ei toimi puhas kapitalism niimoodi, et tekib ruumiline võrdsus. Seda saab ainult adresseerida läbi siis nagu niisuguste sekkumiste ja kui me vaatame kas Londonit või Amsterdami või Pariisi või Zürichit ja nii edasi või Berliini, siis on seal väga suur osakaal nendel sellistel poliitilistel nõuetel, et kas siis eraarendajad on kohustatud alati tootma 30% või 35% vahest Pariisis alla turuväärtusega pindasid või siis on suur sotsiaalhoonete osakaal, näiteks Berliinis või Viinis on see nagu väga suur osakaal, Viinis vist isegi kuskil 65% elamispindadest. Ja meil on loomulikult elamufondis olnud ajalooliselt need mäed nii-öelda avaliku sektori poolt loodud sotsiaalpindad. Ma arvan, et meil on oluline luua uued mehhanismid, et neid tunduvalt rohkem teha ja mul ei ole nagu selgelt eelist siin, et kas see peaks olema siis linna või riigi poolt ehitatud elamufond või erasektori poolt. Ma isegi võib-olla eelistaks natuke sellist nagu avaliku sektori tootlikkust siin, nagu sellist Viini mudelit pigem kui Londoni mudelit, sest ma arvan, et pikas perspektiivis on see kvaliteet tunduvalt paremaks. Aga meil on olnud selline nagu ühiskondlik reaktsioon, mis on endiselt väga tugev, sest me vaatame neid endiseid nõukaaegseid kortermaju ja ütleme, et kas me tahame veel midagi sellist. Minu vastus oleks, et ei, mitte midagi sellist, aga kui vaadata, millised on sotsiaalhooned Viinis, siis on need reeglina kõrgema kvaliteediga kui erahooned Kadriorus. Et see kvaliteedi küsimus oleks hoopis teistsugune, kui seda suudeti teha nõukaajal. Teine vastus põgusalt Tiidu küsimusele oleks see, et kui me räägime nendest investeeringutest infrastruktuuri või jalgsliikumise ruumi, tänavatele ja nii edasi, siis ei ole mingit põhjust, miks nad peaks kõik koonduma Kalamaia või Vanalinna või Kesklinna. Miks mitte teha samasuguseid investeeringuid Pae tänavale Lasnamäel või Mustamäe keskusesse või Nõmme või Pirita keskusesse ja ka kõikidesse teistesse piirkondadesse, et sellist kvaliteetset jalakäija sõbralikku linnaruumi, ma arvan, saab läbi strateegiliste investeeringutega suunata igale poole. Hea näide sellest on olnud Tartus Annelinna kaar. Minu arust meil on niisugune muster näide sellest, et me võime, kui me otsustame, et need paneelrajoonid ei kao kuhugile ja me teeme kvaliteetseid investeeringuid nende avalikku ruumi, siis tõstab see sellist nagu igapäeva elu kvaliteeti üsna silmnähtavalt. Aitäh, ma võtan siit järgmise, see on nüüd väike tehniline küsimus, et kas sa oled nõus ka oma slaidide faili jagama. Ma ütlen siin lihtsalt kuulajatele, et see loengu salvestus läheb meile
YouTube'i ka üles pärast, et sealt on kõik slaidid suurelt ekraanilt kenasti ka näha, aga Madis Jaagora küsib, et kas sa oled nõus jagama. Ma arvan, et see YouTube'i lahendus ongi vist kõige lihtsam, et seda kätte saada. Sealt saab järgi vaadata kõiki slaide, saab pausile panna. Nii, ma võtan edasi Mardi küsimuse, tuleb Tartu kohta. Kuidas sellises väikelinnas nagu Tartu meelitada inimesi autodest välja? Üks võimalus on rattateede ehitus, aga paljud ei suuda, julge taha siiski rattaga sõita. Kuidas saavutada ühistranspordis selline tase, et inimesed seda rohkem kasutaksid? Täna meil on juba keskkonnasõbralikud bussid ja ajakohastatud bussivõrk koos optimeeritud ajagraafikutega. Aga mis edasi? Kuidas inimesi autodest välja meelitada? Harjumuse jõud on tugev. Ja, suures kontekstis võib öelda, et minu arust Tartu on võib-olla kõige edukam Eesti linn nende teemade adresseerimisel, aga loomulikult on ka Tartus probleemid, kui me vaatame seda viimatist kliimakava, siis eesmärgid ja reaalsus on kliimakavas ikkagi väga kaugel üksteisest ja autostumise osakaal on ka Tartus suurenenud ja jalgsliikumise osakaal vähenenud. Minul oli isiklikult kahju näha, et hetkel ei olnud Tartu valmis tõsiselt kaaluma trammivõrgu planeerimist. Ja ma olen selles mõttes arvamusel, et vahest on tarvis ühistranspordis selliseid kvalitatiivseid hüppeid, et ühest küljest loomulikult bussivõrgu, kui tegelikult, kui ma olen ka vaadanud seda bussivõrgu uut süsteemi Tartus, siis see oli niisugune korrastus, ma ütleks, et need trajektoorid on ratsionaalsemad ja graafikud palju arusaadavamad ja palju vähem on selliseid busse nagu 14A või B või C, vaid on lihtsalt nagu väiksem arv konkreetseid liine, aga busside hulk kui selline ei ole väga märkimisväärselt kasvanud. Et ühest küljest nagu ühistranspordi võimekuse, läbilaskvuse ja teeninduse suurendamine ka olemasoleva fondiga, kus on siis või liinidega, et põhimõtteliselt oleks rohkem busse, tihedamad graafikud ja rohkem liine on oluline, aga teisalt on tõepoolest vahest tarvis sellist kvanthüpet ja ma arvan, et Tartu kontekstis selline moodne Euroopa tramm oleks just nimelt selline kvanthüpe. Kui ma toon näiteks inimesi, keda ma tean isiklikult, kes võib-olla töötavad Ülemiste City's teatud tehnoloogia töökohtadel ja nii edasi. Enne kui Ülemiste City'sse jõudis tramm, ei sõitnud nad praktiliselt kunagi ühistranspordiga. Ja see, et lihtsalt on ukse alla saabunud niisugune moodne, ette ennustatav ja selgelt graafikus euroopalik tramm, pani nad kasutama ühistransporti. Ma arvan, et see on üks aspekt, mis võib olla oluline. Teine aspekt on loomulikult see, et Tartu autostumine kasvab paljuski sellepärast, et Tartu munitsipaalpiiridest väljas on palju ehitustegevust ja arendustegevust, mis siis liigutab inimesi linnast välja, linna sisse tagasi. Ja see on nagu üleüldisem probleem Eesti planeerimisseaduses, et oleks tarvis tööriistu, mis võimeldaks maakasutuste ja planeerimis kontrolli mitte ainult nagu munitsipaalpiiride raames, vaid nii-öelda suurlinna raames, et oleks ühtlustatud maakasutus, arendusotsused Tartu linnas ja Tartu linna äärtes, sest paljuski selline liikuvusnõudlus kasvab minu arust autostumisele ikkagi Tartust väljaspool hetkel. Aitäh, võtan järgmise küsimuse. Silver Ader küsib. Andres, tänan asjaliku ettekande eest. Kas oskad pakkuda mõningaid suhteliselt lihtsalt teostatavaid viise, et paneelmajadega piirkond kui elukeskkond atraktiivsemaks muuta? Siis küsimus põhimõtteliselt sulle kui arhitektile, mida teha? Ja, no võib-olla ühe näitena ma tooks välja, et me tegime tegelikult, siis kui ma veel olin Harvard Graduate School of Designis, me tegime sellise stuudiot Lasnamäe teemal koos Kunstiakadeemia lõpetamata linna projektiga. Ja seal me vaatasime Lasnamäe teemat üsna konkreetselt ja seal on ka välja toodud erinevaid huvitavaid minu arust potentsiaalseid strateegiaid, aga võib-olla konkreetsed paar asja, mida ma välja tooks on, üks on punkt, mida ka palju Eestis juba räägitud on, et me peaks kõik kortermajad, meil on nõukogude ajast selline
lahendus jäänud, et 5-kordsetel kortermajadel ei ole lifte ja kõrgematel on selline niisugune nagu nõukogude optimeerimissüsteemi tagajärg. Aga kui me vaatame sellist ühiskondlikku fragmenteerumist, millest ka Tiit on laialt kirjutanud, siis nendes magalarajoonides tihtipeale jäävadki alles vanemad inimesed, kellel ei ole võimekust sealt välja kolida, kellel ei ole ressursse uusi kortereid või maju osta. Ja ma arvan, et me peame ümber rekonstrueerima oma elamufondi kortermajandus võimalikult palju selliseks, kus on võimalik siis mugavalt ja inimlikult vananeda. See tähendaks liftide paigutamist, vahest ka isegi väljaspoolsete ühendatavate liftide ja vaadata teisi lahendusi. Selle sama probleemiga on ka olnud silmitsi teised Euroopa linnad, Saksamaal, Prantsusmaal ja nii edasi. Et minu arust oleks oluline esiteks nagu elukvaliteedi tõstmine, et need korterelamud oleks tõepoolest vanematele inimestele, liikumispuuetega inimestele ja muudele nõrgematele ühiskonnaliikmetele inimväärsed ja mugavasti elatavad. Teiseks ma ütleks, et on väga oluline just teha selliseid nagu kohalike keskuse ja avaliku ruumi investeeringuid nendesse piirkondadesse. Et kui ma räägin tänavakaubandusest ja heast tänavaruumist, et siis tihtipeale need näited tulevad ikkagi kuskilt kesklinnast või isegi vanalinnast, et miks ei peaks olema sama võrdväärselt häid avalikke ruume ja ettevõtlustänavaid Lasnamäel, kui meil on näiteks Põhja-Tallinnas. Miks ei peaks olema neid Annelinnas, nagu meil on neid näiteks kesklinnas ja nii edasi. Et ma arvan, et me peaks ka ette nägema sellise, see võtab aastaid või isegi aastakümneid aega, aga üritama luua sellised kohalikke kvaliteetseid keskusi, kuhu on lihtne jalgrattaga ligi pääseda nendes nii-öelda mägedes või magalarajoonides, mida on nõukogude ajal Eestisse nii palju ehitatud ja tõstma sellist kvaliteeti. Need olid just nimelt need aspektid, mis võib-olla isegi kuskil algses plaanis olid Mart Portil või kellelgi joonistatud ja need jäid esimesena kuhugile rataste vahele, sest prioriteet oli ikkagi töölisklassile kortereid pakkuda, et nad saaks tehases tööl käia ja nii edasi. Et siis selline avaliku ruumi investeering ja mitte elamupinna loomine nendes piirkondades on minu arust väga oluline. Ma ütlen omalt poolt kommentaariks, et see oli võib-olla isegi mitmes Hollandi ja Saksa linnas, aga nendest niinimetatud paneelmagalates on tehtud ka seda, et on valikuliselt osa suuri hooneid ära lammutatud ja siis sinna vahele nii-öelda seda hoone tüpoloogiat on nii-öelda mitmekesistatud, et on tehtud väiksemaid kortermaju, ridaelamuid, rajutud lisakauplusi ja nii-öelda mitmekesistatud seda ruumi kasutusviisi ühesõnaga, et see juba on toonud kaasa sotsiaalsete nii-öelda gruppide mitmekesistumise ja ka linnaruumi nii-öelda põnevamaks muutumise. Meil on mitu küsimust tulnud viimaste minutitega, ma püüan siit edasi minna. Robert Mirski küsib, et kas liikumise parendamisel piiratud tänavaruumis on koos kasutatavad kergeliiklusteed ehk jalg ja jalgrattateed pigem problemaatilist. Ühesõnaga see, kus on rattur ja jalakäija koos. Või on see iganenud eesmärk või täidavad nad ikkagi linnaruumis oma rolli? Ühesõnaga küsimus on põhimõtteliselt selles, et kas leppida sellega, et meil joonistatakse uuele nagu kergeliiklusteele keskele valge joon, et ühele poole rattad, teisele poole jalakäijad või halvemal juhul pannakse need märgid üksteise kohale või siis tuleks teadlikult planeerida eraldi jalgteid ja eraldi seisvad rattateid. See, ma arvan, sõltub täiesti asukohast ja kontekstist, et ühel pool toimib nii ja teisel pool toimib naa. Näiteks väga vaiksetel elutänavatel ei ole isegi vaja eraldust jalgsi ja autode vahel. Kui seal sõidab 5 autot päevas ja muul ajal mängivad seal lapsed, siis ei ole see ohtlik. Samas niisugustel harrastuslikel kergliiklusteedel nagu linnavälistel või suurematel sporditeedel on see täiesti tavaline, et jalgsi ja jalgratta liikumine on enam-vähem ühel teel ja see ei muutu probleemiks. Pigem on see probleem niisuguses tihedamas linnakeskkonnas, kus on ikkagi vaja eraldust, on jalgsi liikumisruum, sest see jalgsi liikumisruum ei ole
puht liikumisruum, nagu ma üritasin ka rõhutada, selline kõnniteeruum on väga oluline ettevõtlusruum ja sotsiaalne ruum ja seal ka seistakse ja ollakse paigal, mitte ainult ei liiguta ja see ei suhestu väga hästi jalgratta liikumisega, et on vaja ikkagi niisugused jalgratta ja muu kergliiklus eraldiseisvad teid tihedamas keskkonnas, eriti nii-öelda põhiliikumistrajektooridel ehk siis põhivõrgus. Sellele lisaks on praegu nii palju innovatsiooni üle maailma erinevate niisuguste kergliiklemisteenuste vallas, et on siis tõuksid ja on elektrirattad ja jagatavad ja need, mis on jaamades ja need, mis võib igale poole jätta ja neid tuleb iga praktiliselt kuu juurde ja kõik nad võib-olla üks ühine joon nendel on see, et neil on vaja liikumisruumi, mis on minu arust niisugune lihtsalt suurem nõudlus jalgrattateede vastu, et meil on vaja sellist nagu jalgrattaruumi linnades, et seda kasvatada. Ma võib-olla mainiksin, et üks nagu ma kujutan ette, et väga paljud vaatasid siit kuulajaskonnast ka Eurovisiooni möödunud nädalal, mida ka ma siit poolt vaatasin ja mulle avaldas mulje, et see, kuidas Holland ennast reklaamis nende laulude ees ja siis enne, kui teatud riigilaul välja toodi, siis näidatakse see stseen erinevates paikades Hollandis, mida ka kõik riigid on ajalooliselt teinud. Ja see, mida Holland maailmale reklaamis, oli oma roheline liikuvusinfrastruktuur. Seal olid moodsad rongijaamad, seal olid jalgrattasillad, seal olid jalgsi liikumisruumid ja see oli nende suur uhkus. Ma arvan, et nende kontekstis on see võtnud aega ikkagi nüüd juba pea 50 aastat, et seda kõike välja ehitada, et see on suur protsess, aga ma arvan, et me peame selle otsuse kunagi vastu võtma ja selles suunas liikuma hakkama ja jalgrattavõrgustik, kui me tahame jõuda sellise kvaliteetsele tasandile, nagu see on Hollandis, siis ikkagi vajab nagu eraldiseisvat ja kvaliteetset võrgustikku. Ma võtan siit järgmised küsimused. Jaan küsib, väga põnev ettekanne, et kas tutvustatud mudelite abil on võimalik mõõta ka seda, et näiteks Paljassaarest kesklinna pendeldav jalgrattur teeb seda oma elustiili eelistusest tingituna või hoopis vaesusest, et kas need mudelid võimaldavad mõõta või kaardistada ka siis põhjuseid, miks konkreetset liikumisviisi eelistatakse? See konkreetne mudel küll mitte, sest seda on kalibreeritud lihtsalt loenduste arvelt, aga loomulikult saab ju teha kvalitatiivseid uuringuid ja küsida inimeste käest, et mis nende liikumisviiside põhjused on ja see võib olla väga oluline, jah, et seda saab loomulikult analüüsida, aga antud kontekstis või see konkreetne mudel ei valgusta neid põhjuseid. Nii, Hanno Matto küsib autonoomjuhtimisega seoses. Mida uusimad käsitlused isejuhtimisega seoses ennustavad? Kas liikumisviiside muutus võib siiski kalduda suunas, kus üks veovahend ja üks reisija, natuke segast sõnastatud, üks veovahend ja üks reisija või on suund jagatav veerem? See tähendab, et isejuhitav putukas korjab 3-4 reisijat peale ja viib sihtkohta või ikkagi üks masin, üks reisija. Aga ühesõnaga, jah, et kas see... Ma saan aru. Ja, et kas isejuhtivad sõidukid hakkavad niimoodi carpoolima või sõitu jagama mitme erineva võõra vahel siis või on siis iga kliendi jaoks eraldi sõiduk? Ja, see on huvitav teema, millega ma olen ka veidi tegelenud. Sellele ma vastaks niimoodi, et kui see jätta turu otsustada, siis on peaaegu et kindel, et see läheb üksiksõiduteed. Et see on kõige profitabiilsem või kasumlikum ja mugavam kliendile ja nii edasi, aga me teame, mis selle tagajärg on. Me oleme näinud, kuidas autostumine 20. sajandil linnasid muutnud on ja kui see jätta turu otsustada, siis me läheme täpselt seda teed, et me kordame kõik need vead üle 21. sajandil. Et see, millest räägitakse, et isesõitvad autod võib-olla ei nõua niisuguseid parkimiskohti, see on suhteliselt väike nagu paranemine sellega võrreldes, kui palju ekstra liiklust või lisaliiklust võiks tänavatele tulla, kui tõena otseses mõttes muutub nii odavaks sõita robotaksoga igale poole, et keegi ei taha enam jalgsi bussiga või rattaga enam kuhugile liikuda.
et see nii ei läheks, on väga oluline, et seda linnad ja avalikud organid aitaks suunata. Ja see tähendaks seda, et me peame ikkagi liikuma edasi seda teed, et me soodustame ühissõidukite radasid tänavatel, me investeerime ühistransporti ja ausalt öeldes mina tahaks kõige parema meelega näha nii-öelda isesõitvaid sõidukeid ühistranspordis, mitte eraautodes. Et miks mitte ei võiks meil olla isesõitvad trammid või miks mitte ei võiks meil olla isesõitvad bussid. Tehnoloogiliselt on see tegelikult juba täna realiseeritav, kuna põhilised tehnoloogilised tõkked seisnevad selles, et nad peavad tegelema nii-öelda nende äärmuslike juhtumitega ehk edge case'idega ja satuvad, kui sõidukid satuvad kuskil linna ääres teadmatusse situatsiooni või ettearvatamatusse konditsiooni, siis nad ei suuda sealt välja tulla ja see on nii oluline probleem, et see hoiab seda realiseeritavust tagasi. Kui need sõidukid sõidaks konkreetsetel fikseeritud liinidel, nagu seda teevad ka bussid ja trammid täna, siis on tehnoloogiliselt isesõitvas juba lahendatav ja muuseas ka juba olemas erinevates kohtades. Singapuris sõidavad praegu juba pilootprogrammi raames suured linnabussid isesõitvalt teatud piirkondades ja see oleks minu arust kõige parem tulemus isesõitvale tehnoloogiale, kui me suudaksime tänu sellele kulusäästvusele, et inimkulud kukuvad ühistranspordist ära, mis on umbes 30–50% ühistranspordi kogukuludest ja selle sama säästvuse arvelt me suudaks 30–50% laiemad või paremad võrgud ehitada, siis mina näeks selles kõige suuremad positiivsuseid selles tehnoloogias, aga kui see jätta ettevõtete otsustada, siis ma olen üsna veendunud, et see läheb täpselt sama teed, kui autod juba läinud on. Selge. Nüüd ma teen moderaatorina sellise lükke, et lööme kommentaariumi hetkel lukku, aga need, mis on juba esitatud, et need ma kannan ikkagi ette. Muidu me läheme ajast nii kaua üle, et ma loodan, et tekib veel tulevikus võimalusi Andresega neil teemadel vestelda. Aga Raul Vibo tänab ettekande eest ja lisab. Sotsiaalkorterid või alla turuhinna korterid ei ole kuidagi suutnud lahendada monetaarsüsteemi probleemi. Raha on ammendamatu kaup ning kinnisvara üheks kindlamaks viisiks oma raha väärtust kinnistada. Praegune rahatükk on Tallinnas ruutmeetri hinnad viinud jälle uuele tasemele. Kas uuriti oma töös ka seda teema? Ühesõnaga kinnisvara kallinemine niinimetatud rahatrüki kontekstis. Ma otseselt ei tegele sellise teemaga, aga ma siiski julgen väita, et nii-öelda affordable housing tüüpi programmid on ikkagi ja eriti sotsiaalkorterite programmid on teatud kontekstis ikkagi väga edukad olnud. Kui me vaatame, nagu ma mainisin, Viini Austrias või me vaatame Singapuri, kus elab 84% või 85% elanikkonnast põhimõtteliselt riigi ehitatud korterites, siis on see ikkagi olnud väga edukas, et ma ei loeks neid läbi kukkunuteks ja ma arvan, et meil on kindlasti vaja Eestis sarnaseid programme rakendada, et tasakaalustada selliseid pidurdamatuid turujõuduseid ja ebavõrdsust, mida selline elamuasemeturg paratamatult tekitab. Aitäh! Janek Maat kommenteerib, et KredEx toetab kortermajade rekonstruktsiooni puhul ka ühetööna liftide rajamist, aga nõukogude aegsete kortermajade probleem on see, et lifti külge pookimine nõuab kogu trepikoja ümber ehitamist, et seal on nii-öelda konstruktsiooni probleemid. Ma võtan siit kohe otsa ka Triin Raidi küsimuse, et kuidas kortermajas lifti paigaldamiseks leitakse kõigi korteri omanike üksmeel? Kas viidatud Saksa ja Hollandi näidetel on midagi head õpetada, kuidas eraomanditega toimetati? Aitäh ettekandest. Ma ütlen selle Saksa ja Hollandi näitel, et ma olen üsna kindel, et need juhtumid olid niinimetatud sotsiaalelamu piirkondades, ehk siis need majad ei olnud eraomanike käes, nad olid kas ühesõnaga kohaliku omavalitsuse või siis ka nii-öelda mittetulunduslike korteri, nimetame neid korteriühinguteks või ühistuteks, et nende kasutused, et see Eestis olev see olukord ongi hästi problemaatiline, et siin on suures kortermajas on mitukümmend või paarsada korteri omandit võib eraldi olla, et see
kokkuleppimine võibki olla hästi problemaatiline. Kas sa tahad seda liftide rajamise võimalikkust korra lühidalt kommenteerida? Võib-olla nii palju jah, et mul on üks kolleeg, kes on hoonestusspetsialist siin, kelle nimi on Larry või Lawrence Vail ja kirjutanud palju sellel teemal ja ta on mulle isiklikult rääkinud, et 90-ndate alguses oli ta mingisuguse rahvusvahelise komiteega kutsutud Eestisse andma nõu hoonestuspoliitika osas ja nende nõu oli, et ärge privatiseerige neid mägesid. Et kõik see, millest me praegu räägime, oleks hiljem võimalik. Loomulikult tagasi vaadates küsimus, et kas oleks olnud võimalik selline nagu paranemistsükkel, mille me läbi käisime 90-ndatel, kui ei oleks olnud privatiseerimist, kas meil oleks olnud ressursse sepikodade ja mida selliste asjade tegemiseks, mida ühistud omal käel lõpuks tegid, ma ei tea, aga tõepoolest me oleme jõudnud sellisesse faasi, kus on meil väga fragmenteeritud olukord ja seda on raske nagu ühiselt teha. Üks suund, mida me vaatasime ka Lasnamäe stuudios, oli see, et nende korterelamute piirkondades on tihtipeale circa 80% maapinnast hoonestamata ruum ja väga erinevad maa kategooriad ja õigused katavad neid, osad on reservmaad, riigimaad, linnamaad, ühistumaad ja nii edasi, aga me vähemalt kaalusime ja uurisime sellist teemat, et kas oleks võimalik luua niisuguseid, kuidas seda öeldagi, incentive võimalusi, et võtta kasutusele osa sellest maast eraarendusteks, mille tulust on võimalik pakkuda väga tugevalt doteeritud lahendusi ühistutele, näiteks liftide ehitamiseks ja siis tekib selline olukord, et kas kui liftidest makstakse ütleme 50% kinni, et kas ühistud suudavad leia üksmeele, et see ülejäänud 50% kanda või isegi kui see on võib-olla 25% ainult nendel kanda, et kui on olemas tugev tugi, siis ma arvan, muutub see diskussioon üksmeele suhtes ka natuke teistsuguseks, et kui selle peab 100% ühistu ise kinni maksma ja leidma üksmeele selliste suurte muutuste jaoks, siis on see väga keeruline, aga kui oleks niisugune stiimul juures, mis võib-olla annaks tugeva toe, kas siis riigi poolt, linna poolt või siis just nimelt selle maa nagu kasutusele võtmise poolt, mis läheks eraarendustesse, siis oleks, ma arvan, see diskussioon natuke teistsugune. Aitäh. Andres Leevalt küsib, kuidas, see on natuke seotud ühe eelpool olnud küsimusega, mis puudutas Tartut, aga siin on teiseline näide, et kuidas muuta autost vabamaks Eesti väikelinnad, milles eelistatud liikumisviisid ja tänavaruumi iselooma määrab pigem vaesepoolne autosõit ja maalisest asustusest. Kohati näiteks Paides on seal nõudlikkus autoga äritreppi saada isegi tugevam kui suuremates linnades. Alternatiivseks valikuks on aga kaubanduskeskus linnavälise liiklussõlme kõrval ning linnakeskusesse kauni linnaväljaku äärde ärisid ei teki. Et see auto probleem on natuke erinev, aga ühesõnaga väikelinnades ühesõnaga mingis mõttes sarnane probleem, et kuidas ühesõnaga inimesed autodest välja saada? No, eks see on ja ikkagi väga keeruline ja niisugust ühte lihtsat lahendust siin ei leia, aga ma mainiksin mõned mõtted võib-olla, mis selles suunas liiguksid, et ühest küljest ma arvan, on oluline nendes väikelinnades, kus on olemas juba hea linnade vaheline transpordiühendus või rongiühendus isegi, tugevalt parandada sellist tsentraliseeritust nende olemasolevate transpordisõlmede jaamade ümber, et tugevdada rongijaamade ja nende sinna ligipääsude osakaalu ja lisada kohalikke transpordivõimalusi ühistranspordiga liikumiseks, kas siis busside või jalgrataste ja nii edasi näol. Teisalt see kõikides Euroopa linnades, kus on sarnane nagu probleem, et väikelinnad, madalamad tihedused, madalam maksu sissetulek ja nii edasi, on autostumise osakaal kõrgem, et see on mõnes mõttes paratamatus, millest ei saa väga lihtsalt ümber, et on nagu võib-olla niisugused tugevad vastunäited on võib-olla väga jõukad linnad kuskil Šveitsis või
väga tugevalt riigi poolt toetatud väikelinnad Hollandis, kus on siis kohalik transpordisüsteem peaaegu totaalselt doteeritud valitsuse poolt, mis on pannud käima kvaliteetsed ühistranspordisüsteemid, mida linn ise ei jõua kinni maksta. Ja lõppeks kolmandana ma mainin võib-olla ka seda, et täpselt samamoodi nagu Tartus oli jutuks, et on vaja sellist koordinatsiooni munitsipaalüksuse ja ümberkaudse piirkonna maakasutuse ja planeerimise osas on seesama tõdemus ka väikelinnades, ma usun, et väikelinnad on nõukaajal ikkagi reeglina arenenud siis kas mingisuguse farmi või sovhoosi, kolhoosi majanduslikuga suunaga väljapoole ja nendel on väga palju suurem selline ruumiline jalajälg sellistel majanduslikel tegevustel ja hoonestusel, mis sellega kaasa tuli. Ja kui see majandusmudel on muutunud niisugusest teenindusmudeliks, et kus inimesed töötavad pigem teeninduskohtadel või isegi oskuslikel tööstuslikel töökohtadel ja nii edasi, siis me peame ka garanteerima selle, et me hakkame ajapikku kontsentreeruma seda, et me sellise väikse maksujõuakusega ei suuda üleval pidada sellist suurt ruumi ja taristut, et me peame tegema investeeringuid rohkem keskvalale ja kontsentreerima seda linna. Ja ma arvan, et paar head näidet sellest on see riigi kortermajade programm väikelinnades on samm õiges suunas, et oleks kvaliteetseid moodsaid elamispindasid, mida inimesed saaks ka rentida, et väikelinna elama minna, mida on meil tugevalt vajaka ja mida nõukaajal küll ehitati mitte väga kvaliteetselt, aga selline taristu tekkis ja mis meil jäid siis paarikümneks aastaks soiku. Nüüd on õnneks taaselustunud. Ma murran korraks oma sõna, ma võtan ühe küsimuse veel, et Mihkel Tüür küsib, kuidas võiks tagada dünaamilisemat planeerimist kontekstis, kus detailplaneeringu menetlus Tallinnas kestab keskmiselt 5 aastat. Moraalselt vananenud planeeringut ei tehta ümber tänases seisus seetõttu, et see pidurdab igasugust ruumiloomet automaatselt veel 5 aasta võrra. Seega, kui arendaja saab aru, et parem lahendus on võimalik, siis ei sünni, kuna on vana. Et kas sul on selle protseduuri kohta mingeid soovitusi? Võib-olla see on üks koht, kus ma ütleks, et kui ma algselt mainisin, et on väga oluline nagu valida ja poliitiliselt aktiivne olla ja teemasid tõstatada, siis see on küll üks näide, mille saaks üsna kiirelt ära parandada, kui oleks tahtmist linnavalitsusest. Ja ma arvan, et siin takerdub erinevates mugavates protseduurides, millest mõned inimesed võib-olla isegi kasu lõikavad ja ma kujutan ette, et seda võiks individuaalse tasandil hea tahtega juhtfiguurid üsna hõlpsalt muuta, aga et need juhtfiguurid ka sinna tekiks, on ikkagi küsimus poliitiline ja on vaja sellist suunamuutust. Aga selleks on ka oluline seda teemat meedias ja mujal tõstatada ja tõepoolest ma olen täiesti nõus, et on teisi linnu, kus sellise tegevuse eest see reeglist on peaaegu et vastupidine, et kui on väljastatud detailplaneering ja seda ei realiseerita kiiresti, siis tekivad teatud trahvid või on teatud kahelaadne selline menetlussüsteem, et kui need ehitusload või detailplaneeringud ühtivad linna strateegiliste suundadega, siis pannakse need nii-öelda kiirprotseduuri ratta, kus need load antakse väga kiiresti kätte ja kui need load on küsitud sellistele kohtadele, kuhu nagu linn tegelikult areneda väga ei taha, siis on see protseduur tunduvalt aeglasem, et seda on võimalik vist tegelikult bürokraatiliselt mõjutada väga mitmed viisi pidi, aga takerdus on pigem vist poliitilises tahtes hetkel. Poliitiline tahe on paljude probleemide lahendamise võti, aga jah, vaatame, kuidas sügisesed valimised lähevad, et tundub, et ütleme laiemalt ruumi küsimused lähevad inimestel Eestis üha rohkem korda. Ma arvan, et seda peegeldab ka see küsimuste ja sisukate küsimuste rohkus, mis siin täna sinu loengul on järgnenud. Ma praegu küll tõmbaksin otsad kokku ja
Tänan sind, Andres, selle fantastilise loengu eest. Kuulajatele kõigile ütlen, et 9. juunil on meie singel Vaikla, kes räägib oma näituse kontekstis, mis on vaadata praegu Arhitektuurimuuseumi galerii korrusel. Aga kui Andresele veel korraks sõna anda, siis ma tuleksin tagasi selle sama küsimuse juurde tänavast ja tänavaruumist, et kas sul on omal Eestis või Eesti linnades mingi tänavaruumi lõik või paik, kus sa tunned, et siin on hea elukvaliteet ja linnaruumiline karakter, erinevad protsessid ja kihid ja ruumiline tihedus selline, kus on mõnus olla, kus sa nagu naudid linnaelu? Ja ma ausalt öeldes arvan, et neid on tegelikult palju, et ma ei tahaks mingisugust lemmiktänavat välja mõelda siin, aga meie probleem on pigem see, et see on ruumiliselt fragmenteerunud ja võib-olla kirjeldab sellist Colin Rowe terminit nagu collage city ehk siis collage linn, kus näiteks Tallinna kontekstis, kui me vaatame, meil on üsna meeldivad sellised niisugused saared keset linna, kas ajalooliselt loomulikult vanalinn, siis lisaks sellele on tulnud Telliskivi kartel või isegi Rotermann või mereäärses teatud paar tükki või Kalamaja kvartalid või on teatud kohad, isegi näiteks mägedel on Paekaare paik Lasnamäel või siis mis see tänav on, mis läheb nüüd, kus tramm sõidab Ülemistesse, tule see nimi meelde, aga neid kohti on, Majaka tänav just, ja neid kohti on ju tegelikult palju. Meie probleem on pigem see, et kuidas luua selline liim nende vahele, mis mehhanismiga me tagaks selle, et iga anonüümne, iga tänav, mis ei ole nagu avalikkuse huvi keskpunktis, saaks ka inimväärse käsitluse. Ja et meil oleks selline nagu oluline süstemaatiline muutus, et me nagu standard tõuseks tänavate käsitlemisele, et me käsitleks tänavaid kui oma elutubasid, kus me kõik üheskoos oleme. Ja ma arvan, et jah, see on see suurem probleem, et neid üksikkohti, mis on kvaliteetsed, on tegelikult ju palju. Selle mõttega on väga tore lõpetada. Ma veel kord tänan sind selle tänase loengu eest ja soovin sulle kõike head, samamoodi. Aitäh kutsumast. Suur tänu kõigile kuulajatele, kõike head, kohtumiseni. Nägemist.